Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, mengeluarkan peringatan dini terkait potensi angin kencang di sejumlah wilayah Nusa Tenggara Timur, NTT, pada 7-8 Mei 2026. Masyarakat diminta meningkatkan kewaspadaan terhadap perubahan cuaca ekstrim yang dapat terjadi secara tiba-tiba selama masa peralihan musim atau pancaroba. Beberapa waktu terakhir, kondisi cuaca di wilayah NTT terpantau cukup dinamis, mulai dari cuaca cerah terik, berawan, hujan, hingga angin kencang. BMKG menjelaskan kondisi tersebut dipengaruhi masa transisi dari musim hujan menuju musim kemarau yang sedang berlangsung di wilayah NTT. BMKG mengingatkan masyarakat agar tetap waspada terhadap potensi hujan disertai petir atau kilat dan angin kencang berdurasi singkat yang dapat terjadi sewaktu-waktu. Berdasarkan perakiraan cuaca BMKG pada Kamis, 7 Mei 2026, wilayah yang berpotensi mengalami angin kencang meliputi Kabupaten Kupang, Kota Kupang, Timur Tengah Selatan, TTS, Timur Tengah Utara, TTU, Rotendao, Saburai Jua, Manggarai Barat, Alor, dan Sumba Timur. Sementara pada Jumat, 8 Mei 2026, potensi angin kencang diperkirakan terjadi di Kabupaten Kupang, Kota Kupang, TTU, Rotendao, Saburai Jua, Manggarai Barat, dan Sumba Timur. Selain itu, BMKG juga mengingatkan bahwa angin kencang yang bersifat kering berpotensi memicu kebakaran hutan dan lahan, karhutla, di sejumlah wilayah NTT. Kondisi tersebut dipengaruhi oleh monsun Australia yang diprediksi semakin menguat dalam beberapa hari ke depan. Hal itu ditandai dengan dominasi angin timuran pada pola angin zonal di sebagian besar wilayah Indonesia. BMKG menjelaskan, kondisi tersebut berpotensi membawa massa udara yang lebih kering dari Australia ke wilayah Indonesia dan menjadi indikasi sejumlah daerah mulai memasuki masa peralihan dari musim hujan menuju musim kemarau secara bertahap. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.